Jadi ini seguané. Ini anu, ini seguané. Itu seguané. Oh, tadi ini satu dah, maksimalin setengah hari. Ping telu, ping telu. Ping telu, ya, Pak Makelon, ping 11. Ping telu banyak-banyak di bawah gitu. Ah, lagi makenyem udah nyebak nginap. Anak apa, ping telu, apa, anak bos sentral kodang. Ya, ajak nyebak aja kan. Masuk aja, aja ke sanggarané, ke sanggarané, aja, aja ke sanggarané. Main gitu ke sanggarané langsung. Langsung masuk ke arah sariné, ke sanggarané, ke sanggarané, aja.